Июль 23 цӏаста йалхьаз атшламгӏвайсраква йрыуазакӏхатӏ Гвым йгьи Къвайдан кытква рычкӏвынчва Нартсана къала ацхъа Подкумок поселок йбзазауа абазаква рпныдза атшква йрыквчӏвата рцарагьи. Абабара, ащтаныкъвара цӏолата йзылазхӏвауа, йгӏазлыцӏыз ауагӏа ртурых, ауат йырпхыцӏахаз йазгвалымсквам Ставрополь край, Предгорный район, Подкумок поселок йбзазауа абазаква радкӏылара райщчва Гвымлокти Къвайдани рычкӏвынчва тшламгӏвайсра акӏвзыршауата хӏкытква йгӏарыкӏвшауа рпны сасра йдрайгватӏ. Зуагӏахъагьи атурых гӏаншараквагьи хвы рыквызцӏауата ари амгӏвайсра йалаз ачкӏвынчва зныкӏ Гвымлокти архьарат абаза кыткви йгӏатыцӏта Подкумок зчӏвартахаз ркытлагӏвчва йрызгӏайтӏ, райщчва йрынйатӏ. Саба шихӏвуз, 56-й год дгӏаталан, первая абазата йталаз йара йакӏвпӏ. Шихӏвауа, алгӏва атдзы йалщтыз са сакӏвпӏ хӏва сайхӏвтӏ ауаса. Карьера управления дынхун, экскаваторщик дынхатӏ. Ауаса дына хӏбзазауа хӏалагатӏ. Адыргӏвана мачӏ-мачӏ йгӏаталуа йалагатӏ хӏабазаква. Уже свыше 50 семей хӏнацӏитӏ. Уахьчӏвала абазаква унагӏвипхьадза атшква нкъврымцарыгьи хӏтшлъапкъква рыхьыз хъара йгатӏ. Ари анйара атшыланыкъвара, атшынкъвцара йапщылу ахабзаква ргӏащаквыргылхра рмурадта щъагӏвта йа тшыгӏвта йабабалуз, йащтаныкъвуз хӏахӏбачва йырхъмаштылрата йадыргалтӏ. Ари ззынархо абабара кыткӏ, ахкыткӏ, ҳара кыт иаҳԥхьаӡеит, ақыҭ Красный Восток зымгӏва ҳаҳҭыҵт, ҳабабаныс ҳҭахыпӏ. Аԥхынҵәы, аԥхалагьы конный поход аҟанҭа иалаҳ, ари арыш иаџьықәҳҵасын, ҳсабиқәагьы, ахьуахьтә рсабиқәагьы аус ирзычпоит уас ичпа. Ара аподкумок аҟны 300 человек ҳнаӡеит ҳауаҳаҭа. Ауаҟа адгылара уаса иакәҳаршаныс ҳҭахыпта, ҳашәақәа ҳазҳаит, шәабжьыс ҳгәырӷьеит. Хӏабаза уагӏахъа хӏцӏас зхъмаштылуата, арса йгӏащтӏызхта йымгӏвайсуа йанакӏвызлакӏгьи йхӏымазтӏ рахӏмат, баракьат згӏвадара, абабара щардала йхӏымата, щардала хӏрызкъы щардата, хӏнасып дута, хӏнамыс, хӏъадаб, хӏъадат хӏымата, йалахӏ, щарда йацбзазуш амсылман хӏрыуачӏ. Ашӏашвалара атахъыпӏ, хӏабахъмаштылуата, хӏабаза хӏыбызшва хьапӏа йхӏрыдзра гьатахъым, хӏтшхьапкъ хӏымата, трамаргӏа абара йрылапӏ ужвы тшыкӏ. Ауат хӏымата, ауат хӏымрыдзауата, йалахӏ. Щта, зымгӏва рпны ауи хӏзырзахвауата, йхӏзырнахвауата, йалахӏ, щарда йацбзазуш хӏрыуачӏ. Подкумок ашӏыпӏа пшдзаква ухъарымхуашта йгьаъамызтӏ. Апсабара апшдзарагьи, акъвабызч ъаза Апса Муъидин йгӏайыржвыуа амакъымквагьи ари анйара йалаз ргвлахӏара рахӏагьи йаладырхӏун. Хӏахъаз гвыргъьара дупӏ ари уахьчӏва йакӏвыргашуа ауыс. Хӏайгвыргъьитӏ. Абаза рыхьыз рхӏво йналаган йнагӏадзынгыла йсхӏваз йнаха рыхьыз рхабар нга уалагата тшыла йбзазатӏ, тшыла йайсытӏ йызхӏваз йнаха йгӏахъысуан. Йакӏвызлакӏгьи щъата йрыцӏагылата бзи рбауата атшы ауаса йгӏадзынгылтӏ абазаква. Уахьчӏва ари атшыла акыт хӏтыцӏпӏта хӏашвшваква рпны подкумок хӏцапӏ рхӏван тшыла йгӏайтӏ. Ауи магӏны ду амапӏ хӏыбызшва ахъаз. Рыцӏагьи хӏабабара шдухуш апшта хӏащтаныкъвара абари ахӏбачва йгӏарублаз пшдзата йшнардасуа апшта, йалахӏ, асабиква, ачкӏвынква абари йалахӏ йнадырдас йызлагаз. Уахьчӏва подкумок йгӏайызтын уачӏвы абаза кыт йыуа абарса хӏабабауа ансимшы зджьара уцарыквын заджв дудыруаштӏ. Йахьчӏва гвыргъьара ду хӏымапӏ. Йанзгӏагӏан суагӏахъа срылапшпӏ. Йачӏвытагьи хайыр насыпта йахьчӏва йызбауайа. Арыла хӏпшын атшква ахьгӏайуаз апхъа заман агьаба йгӏаталуа йанубарагӏан даже ухъылпа ухъыщтуаштӏ, хӏычкӏвынчваква Азаджв йцӏыхъва азаджв тагыла йгврыгъьауа, радгьафаша рышва ртшква йрыквчӏва йгӏайын, йахьчӏва гвыргъьара ду салам цкьа рахӏтатӏ. Хӏрайгвыргъьатӏ, хӏрайхӏватӏ, Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Араъа апхъала хӏахӏбачва ахьгӏайуаз амгӏва швашӏыц-шӏыц йгӏалшвкъьауа шйыгӏбауата хӏнапшитӏта швызгӏайтӏ. Ауи хъацӏарапӏ, анкъвакъврапӏ ауи. Хӏа хӏуагӏахъагьи, хӏабаза, ари йрыцбзазитӏ, анахьана ауагӏаква тынчта йгврыгъьауа йрыцбзазитӏ. Ауыгьи насып дупӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Йахьчӏва араъа гвыргъьара адызкӏылта хӏаргьи хӏызгвыргъьауа. Абар хӏацхъагылуа, чкӏа хбаста хӏшауа, бзила йбабуш амсла йанхӏыруаш. Абар йахьчӏва атшыгӏвква йангӏайуаз асхъан, снарпшы асхъан сыбгъа хъвырбышква йхъагьи гӏалагылуа тӏуаса сцатӏ, сгвы гӏахъалтӏ абарса. Я Аллахӏ, я Аллахӏ, абазаква адуней хӏгвыншвахуа, я Аллахӏ, хӏчпа. Хӏрызкъы дута, хӏпшдзара дута адуней хӏгвыншвахуа, я Аллахӏ, щарда хӏрыбзаза. Йыжвбитӏ швабыж хъгӏата пшдзата йшгӏахӏпыралыз чкӏа хбастала хӏшдрайгваз. Швабыжта хӏырзыразпӏ, Аллахӏ йырзацицӏатӏ. Ахӏбачва хӏшнарызцӏгӏахуа анарашв, швзызцауа хӏычкӏвынчваква ауаъа апны йту, йынхауа, йбзазауа рхӏван. Уысхайырта хӏрызгӏайтӏ, швабыж хӏайгвыргъьитӏ. Абараса тшахъдыргъыгъата йъату подкӏумак агьаба. Ари анйара пшдза йаднакӏылыз Къвайдан, Гвымлокт, Подкӏумак рбзазагӏчва йгьырхъазым. Райщчваква рбарныс йа йрабадырырныс араъа йгӏадгылтӏ Бакьышт, Багӏвырстан, Нартсана, Айсандзыкӏв, Минводы, Ставрополь йбзазауа абазаквагьи. Зуагӏахъа уысква йрызгвалымсым, пасарей заман зхъа гӏаджвыквылуа хӏцӏаскви хӏхабзакви рнардзара магӏныта йаму гӏазгвынгӏвуа, хвы рыквызцӏауа, араъа йгӏазымщтиуаш швхӏаусыгӏвакӏгьи аъазлара шатахъым здыруата, ари агӏаншара пшдза йалахъвхара ргвалата щардагӏв гӏадгылтӏ. Гвымлокт сауапӏ. Нартсана уажвщтара 30 лет цӏитӏ. 20 лет цӏитӏ Нартсана апны тшынкъвс сцитӏ. Тшы йсымапӏ, саквчӏвитӏ, бзи йызбитӏ. Ари ахабар йалачважва щарда цӏуата йырхӏвун, акыт йгӏатыцӏта хӏычкӏвынчваква йгӏайта, тшыгӏвта йныкъвата йырбаныс, йырчпаныс, йырханыс швабыжта сайгвыргъьатӏ. Салалтӏ, йсгвапхитӏ. Ара хӏашвшваква араса йгӏайта абара Подкӏумак йбзазауа, Нартсана йбзазауа абазаква хӏабабауа, чкӏа хбаста цӏыхӏуа, гӏважв хӏйайхӏвахӏвата щарда-щарда ауаса йхӏырбатӏ. Ара адгьылква, ара ашӏаныкъваква рпны абазаква йанакӏвызлакӏгьи бзазунта, йахьчӏвагьи хӏбзазитӏ, я Аллахӏ, абазаква ара акьахвква зынгьи йтумхын. Згӏвада рыма, цӏа рымата, атшы багъьата ащкӏла зытагылуа, анамыс аъадаб рдыруа, ахӏба дырдыруа, асабиква йгӏадзынгылуа, атшы йазырбжьауата, я Аллахӏ, щарда ауаса адуней хӏгванырчӏва. Йахьчӏва абар, йахьчӏва мш хайырпӏ, мш бзипӏ. Абар хӏгвыргъьитӏ. Абара атумба хӏагӏар йангӏахъвынгыл асхъан хӏгвы йалахӏауата хӏырпшуан. Швабыжта ауыгьи. Ставрополь сатыцӏын сызгӏайыз абар йызбаныс сгӏайтӏ. Тшпшдза ркӏитӏ, апорода ацӏыхъва йтагылапӏ. Хӏабаза ахьыз зырдыруаш амсуаква Аллахӏ дырзыразхатӏ. Акыт хӏгӏатыцӏын ачкӏвынчваква ахӏбачва хӏыцын, ахӏбата абар Къабльахьара Рустам дхӏыцгӏайтӏ, амгӏваква хӏйырбатӏ, амажв гӏанадзуз гӏбатӏ, районкӏ хӏгӏарылсын районкӏ хӏгӏайтӏ. Цӏабыргыта йухӏварквын йапхъахауата, са схъала йгӏасахвитӏ, йапхъахауата хӏгӏайтӏ. Баргвырата закӏы хӏгьанымйатӏ, хӏзынйаз ауи акӏвпӏ, ачкӏа хбастищти мшыркъвара баргвырагьи гьхӏымбатӏ. Ауаса гвапата пшдзата хӏгӏадзатӏ. Ауи апхъала зымгӏвагьи ргӏатӏ, Къвайдан хӏцатӏ. Къвайдан хӏцан швабыжта йгӏахӏпыралтӏ хӏайщчва хӏкыт йтнагаз. Абари Азамат йгӏайгвалашвахуа атшыламгӏвайсра февраль мыз йакӏвшатӏ. Ауи агӏан абашта ахчагӏвы йымш йадахӏвуата Гвым кыт йтыцӏын тшыгӏвчвата 60-гӏвы Къвайдан кыт райщчва йрызгӏайтӏ. Ари атшыламгӏвайсра йалакваз Гвымлокт йгӏатыцӏта Къвайдан кыт зчӏвартахаз ркытлагӏвчва рхъмашлара сийын йазгӏайтӏ, Къвайдан абзазагӏвчва райщчва йрынйатӏ. Апшвымаква асасчва пхата йырпылтӏ, йырчӏархӏтӏ, айчважвараква рымщтахь хвы рымата йнардасхтӏ. Ауи йаджьауапта май мыз Къвайдан кыт рычкӏвынчва йхьахву атшква йрыквчӏвата, алапш пшдзата йгӏащтӏнахуаз афашаквагьи ршвыта Гвым кыт бачӏвбара йрызцатӏ. Йатаркӏвах араъа гвыргъьара щарда гӏазрыцӏсыз анйара пшдза акӏвшатӏ. Тшырхӏарала зыхьыз хъара йзыргаз ахӏбачва гӏаргвалашвахтӏ, ауат йхӏызгӏаныржьыз ацӏас пшдзаква йнардзара шатахъу, ауат абабари ащтаныкъвари ахабза пшдзаква йшырхъвыкӏу гӏалыркӏгӏатӏ, ачкӏах баста ацагӏвыршатӏ. Абари атшын акӏвпӏ Подкумок поселок тшыла ацара ахъа ангӏакӏапы ауаъа йбзазауа ачкӏвынчва райщчва андрайгва. Арыла йауаз Шарматргӏа Рафик хӏаргьи акыт хӏднаган хӏахьыла швнай йхӏван ауи хӏгӏазшӏитӏ. Йхӏгвыгъапӏ Аллахӏ йгӏахӏита йрыхӏвазтын абаза кытква зымгӏва хӏгӏархыкӏвшарныс. Хӏангӏайуазгьи зымгӏвагьи рхӏватӏ хӏабаду хӏабачва апхъа йшпащтаныкъвуз, йшпабабуз, бзигьи йшпабабуз рхӏватӏ. Хӏгӏамгӏвайсын цӏыхъвда хӏгӏатыцӏын щта уже абар щыбжьан хӏгӏадзатӏ. Ага гӏапсарата йгӏабзазазтынгьи уже рыцӏа ймайрахатӏ, машинагьи гӏаншатӏ, интернетгьи гӏаншатӏ, телефонгьи гӏаншатӏ. Абзазара рыцӏа ймайрахатӏ, ймайрахазтӏ хӏва апхъа рбзазаща ква йгӏаквухырквын баргвын, ауаса йабабун. Хӏаргьи хӏгьабачвыдзуашым. Тшырхӏарагьи хӏабачва рабачва рабаркӏвах агӏаны угӏалагата тшынкъва хӏцатӏ. Ауат йгӏархъшахыз атшква рабйынкъва хӏцахуаз зджьарагьи гьгӏаъамкӏтӏ, акытгьи хӏгьтымцӏтӏ. Хӏтшква йхӏымаз хӏйынкъва гӏагахитӏ, йгьынкъва хӏгуштӏ, йгӏахӏыцӏагылуагьи йырбитӏ. Атшы аъара нбжьагӏв бзи гьаъамзатӏ. Йанакӏвызлакӏгьи хӏабачва рабачва рабаркӏвах йгӏауахвырквын йынкъвырцуз атшква рабйынкъва хӏцауа йгьынкъва хӏцуштӏ. Гвыргъьара щарда зпщылаз ари агӏаншара пшдза йалаз ачкӏахбаста амырдатӏ. Акӏадзаква йгӏархъыста зайщчва йрызгӏайыз ачкӏвынчва ари анйара адгалагӏвчва асогӏакви артшхъвагакви рквнадыргатӏ. Рхьыз гӏалыркӏгӏатӏ рыцӏа йшӏакваз ачкӏвынчва Хъабльахь Арсен, Лачвыш Рамазан, Къарабаш Равиль. Угӏарылу йгӏашәчпауа ахъаз Аллахӏ дшвзыразхатӏ, молодец. Шъа швчкӏвын, шъа швгӏадзымгылитӏ, йшвквмашкӏва Аллахӏ дшвырбзаза. Аразы ражваква ззынадырхаз, ари атшаламгӏвайсра ахьызла ачвахъабага кубокква гӏазквнадыргаз хӏрыуапӏ хӏаргьи, ари агӏаншара йалазларныс йдрайгваз хӏтелебара анхагӏвчви «Абазашта» газет ажурналист Быда Рубини. Гвым рычкӏвынчва араса пхата ррайгвара, асогӏаква гӏарквнаргара йаджьауапта даргьи йызцаз райщчва асогӏа пшдзаква рквнадыргатӏ. Швабыжта йхӏгвапапӏ. Рафик ара кӏара зутыз шабгу зымгӏва шацрахӏву гӏадыритӏ ара ауыс апны, зымгӏвадзугьи Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Швабыжта хӏшвзыразпӏ. Ара абаракъ, ара унагӏва апны йалаглазларныс йхӏтахъыпӏ зджьарагьи уымгауата. Ари Хӏуагӏахъа рхабзакви рцӏаскви йгӏарбагахаз атшаламгӏвайсра йалакваз зымгӏва уыс пшдзакӏ йшаквхаз рылархӏвауата рхъа дуун, квщтӏыхракӏ гӏарылалуан. Ари атшын йакӏвшаз агӏаншара пшдзала тшырхӏарали зтшлъапкъквали уай-уай дзырхӏваз рабадучва рабачва йрабаху йырбзазащаз мачӏкӏлазтынгьи ужвыгьи зны йацылхтӏ.